Mari si benaken kebak tinta, senina resturang menjua-jua manbanta perpulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Meriah dengan malam ateta sebab tetap dengar ibre di bata, paksa-paksa manbanta guna isi alu erbagai kegiatan si mabai kini ulin manbanta bagepe man kalak si deban. Baci dengar kita radu ras ertoto, notokun kegeluhan subuk pribadi, perpulungan masyarakat ras bangsata. Ibre di bata manbanta kesempatan rukur, guna kini ulin kegeluhunta, radu ras, lah saja secara pribadi saja, tapi peras kerina perpulungan Tuhan. Enda kesempatan simbelin manbanta, jadi pendoa-pendoa syafaat man kegeluhan doni si erbagai kecibal enda. Bujur man Tuhan, ipe bengketna kita kubas berengi si pempatken, notoken masyarakat, bangsa ras negaranta. Si gejap enda, jadi tanggung jawab ta, selaku kalak si arkini teken, te kita. Maka gegah pertotonta belin kel banci pehuliken kegeluhan kalak si deban. Maka kita harus tetap ertoto. Mari ras kita ertoto. Isahkan kami bujur manbandu o Tuhan. Arkiteken igejap kami perkuah ras kelang atendu, tetap nemani kami si masu-masu kegeluhan kami. Ijenda o Tuhan, ngopulung kami kerina anak-anak endo. Pribadi lepas pribadi, jabu-jabu kerina perpulungan Tuhan. Ijasi ate kami, rebahan pekan doa, berengisi pempatken enda. Maka ngarap kel kami manbandu o Bapa, kuasa kesahdu si badia hadir i tengah-tengah kami. Khususna sueras tema ibas berengi enda ertoto guna kejua-juahan bangsa. Ibasi o Tuhan, gelah ngasukna kami kerina perpulungan Tuhan guna ertoto nandangi bangsa ras negara kami. Bagepe man kemahendu pandita kami, kam tetap si mengurapi ia, ibas ia nehken karena kata Tuhan, ibas pekan berengisi pempatken enda. Gelah tuhu-tuhu, kai seisahkan pandita kami, ertambah-tambah pengangkan kami, karena surah-surah Tuhan. Sikin atendu ipakekan kami, nandangi kegeluhan kami. Ibas pemenanari suhpe pendungina, kebatin kami enda, endaskan kami kebastan Tuhan, sebab roh kami rekelangkan anak andu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari si puji Tuhan, si buka kitab Nendenta nomor 66 ipandu song liderta. Kebatin pekan doa berengi pempatkan enda ibenakan ibas gelar di bata Bapa sinepadoni ras isina. Ibas gelar Yesus Kristus
singalami dosa kalak singgit erleboh man bana. Ibas gelar kesah si badia, si nampati manusia yang geluh, suwe ras sura di bata. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengan di bata Bapa, ras kerembakan kesah si badia, ras kam kerina gelah. Amin. Katakan man bandu maka ibas wari pendungi pagi, nahangan ukumen si isahkan di bata man kota Sodom, asangkan man kota Mari ras kita rende. Guna ngalaukan kata di bata, mari ras kita ertoto. Ikatakan kami bujur man bandu o Tuhan di bata, ibas liasa tendu, banci kami taruh kendu, ku berengi pempatkan pekan doa, i tengah-tengah perpulungan du. Hadir kam Tuhan berikan pedahandu man kami, dengan kesahndu ngajari gelah banci, katan duenda angka kami, ras ngasup kami makai kenca. Kami kerina anak ndunggo sikap megikan katandu, dengan kam Bapa si erdahin, guna meraikan gegeh ku tengah-tengah geluh kami, ku tengah-tengah geluh jabu kami, gelah erteguhna kini teken kami. Ngerana kam arah kemahandupe, gelarandulah ermulia. Ibas Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kata di bata si jadi renungan ibas pekan doa berengi pempat kenenda, ngoi tetapkan mekap kejadian 10 aloh ayat 16 seh 33. Kejadian 10 aloh ayat 16 seh 33 nina bagenda. Kenca bagai laus kalak si telundai ku sada ingan, jana ijenari me ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut naruh kenca. Nina Tuhan ni basukurna, labo padaku buni-bunikan man Abraham karena kaite kukubahan tiknari. Kesusurenna jadi sada bangsa simbelin ras erkuasa pagi. Janah arah ia kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Nggo kupilih Abraham gelah banci i perintah kena anak naras kesusurenna gelah patuh man bangku. Janah ilako kena kai si benar rasi bujur. Adi bagai kusehkan pagi man bana kasakai singgoku padankan. Kenca bagai ni na Tuhan man Abraham. Lid pengadun si berat karena perbahanan si melkat i Sodom ras Gomora. Dosana enggo sehkal belinna. Maka ngincu hati kukujah. Pepayau sa tuhu entah lang pengadun perbahanan si melkat Kenca bagai dua ibas temuin nandai neruskan perdalanan na kempak Sodom, tapi Tuhan tadi ngerasa Abraham. Ide hari Abraham me Tuhan nina,
tuhu kini masapkan 2 tendu kalak benar radu ras kalak jahat. Adilit 50 kalak ije kalak benar ice da kendukang krina kota la tendu islamat kendur kita kan 50 kalak tentu la tendu munuh kalak benar radu ras kalak jahat. Labanci jadi labanci ilako kendue adi ice da kendukin kota tentu bali bahandu hukuman kalak benar ras kalak jahat. Enda labanci jadi adi bagai labujur perbahanan hakim krina dunia. Ngalui Tuhan nina adilit 50 kalak kujumpai si benar isodom krina kota kuampuni arkitekan si 50 kalak nina ka Abraham tole ula tendu merawa di kuteruskan ngerana raskam Tuhan aku abu tanah kap ngenca lali hakku ngatakan kai peman bandu tapi banci jadi 45 kalak ngencalik si benar labo 50 ice da kendukang krina kota arkitekan kurang 50 kalak nina Tuhan laku cedakan kota adilit dat aku 45 kalak si benar ije. Ngerana katole Abraham uga di 40 kalak ngenca ijabab Tuhan laku cedakan adilit 40 kalak. Nina Abraham ula kam nembah Tuhan ngerana dengar kateku uga di 30 kalak ngenca lit nina Tuhan adilit dat aku 30 kalak laku lako kene. Nina Abraham ampuni aku Tuhan. Amina pangsa pe aku ngumputi percakapan endaras kam. Uga adilit 20 kalak lah gia. Nina Tuhan laku cedakan kota adilit dat aku 20 kalak. Nina Abraham ula kamrawa Tuhan. Ateku ngerana sekali nari kal. Uga adilit 10 kalak ngenca. Nina Tuhan laku cedakan kota adilit dat aku jumpa 10 kalak si benar. Kenca Tuhan godu ngerana ras Abraham, lawus ia janah Abraham pe mulih ku rumah. Menjuah-juah membantah kerina, liasate Tuhan taruh kena kita ku berengi pempatkan pekan doa di tengah-tengah perpulungan ta. Enda karena Abraham idilo ia ikuta urkas dimnari merupakan sada perintah Tuhan tadingken kutandu tadingken kadekadendu tadingken ertabapandu laus kam ku ingan si kutuduhkan pagi bandu ijakin katakan Tuhane masih tanda tanya sedangkan siman tadingenken enggo jelas erta bapa nande kade-kade enggo jelas siman tadingenken tapi dalan siman ikutenken masih tanda tanya kuja karingadina pe masih tanda tanya makana si Tuhuna berat kendalan kenca susah kendalan kenca perintah Tuhan dai tapi upe dengar berkat lit janji Tuhan man Abraham kubahan kam jadi bangsa simbelin. Jadi bangsa simbelin enda artina bayak namura enterem kesusuran. Si pedua kan kuban gelarndu termurmur terkenal. Si petelukan arkitekan kam kupasu-pasu bangsa-bangsa. Perintah Tuhan ras janji Tuhan enda antara logika dan kinite kenije. Adi pakai logika susah untuk diterima. Engkai sebab lit janji Tuhan jadikan kam jadi bayak namura nina padahal tadi kan retaba pandu nandendu krina nina kuban gelarndu terkenal nina tapi tadi kan budaya anta adat ta kutanta susah untuk diterima enterem pagi kesusuran du nina umurna pe sangasindai Abraham menda 75 tahun ndeharana 65 susah untuk diterima secara logika. Tapi berkat ngetupung sindai Abraham. Engkai makanya berkat perban Abraham menda punya modal. Kai modalna kini teken. Adi dibata nuruhsa digan pe labo aku babaina kubasi benai. Pas pasti ku basi muhuli ibabayna sa dibata nurusa.
lid ibas pusuh Abraham. Makana idalan kena kerinana perintah Tuhan. Perban idalankan Abraham perintah Tuhan. Maka dat telu sertifikat Abraham je. Kai sertifikat mereka di bata man-bana. Sada lebih ia kalak si benar. Sertifikat si kedua kan ia ngenca pernah ikatakan di bata ibas pustaka si badia teman di bata sahabat Allah. Si petelukan ia bapa kalak sirikin itu kan. Perban idalan kena si mesra akap kalak dalan kenca. Perban idalan kena kerinana maka Tuhan pe merealisasikan janjina. Kai kinde janjikan Tuhan sada-sada ibrekan di bata man-bana. Kebayakan lebih. Adi katakan jelma bayak lanai tehna tampukna jumana tanahna. Abraham majelmana. Ikatakan jelma bayak lanai tehna buena asu-asuhanna. Lanai tehna buena suruh-suruhanna termna. Jadi benar-benar si tuhuna Abraham menda ibrekan di bata kebayakan. Si kedua kan ibrekan di bata man Abraham ngo kenca umurna 100 tahun daharana 50 tahun berarti ibasia berkat nari lid 25 tahun ni artima Abraham janji Tuhan dai tubuh anakna Ishak. Encage Ishak ndai erjabuka ia ras Ribka tubuh anakna kembar Esau ras Jakub. Esau ndai nini kala Edom, Jakub ndai nini kala Israel salit 12 anakna 12 suku kala Israel. Tapi OPDP ngo kali anak Abraham ras gundik na Hagar nini kala Arab. Jadi ngo irealisasi situhuna ije kain dei singgoy padan kendibata jadi bangsa sinterem enterem keturunanna. Gelar termurmur pe ibre kendibata. Labo zaman nangenca Abraham terkenal gunduari. Natal kenca kala ke singatkeun kala lalap Abraham. Berarti Abraham menda benar-benar kalakna terkenal. Jadi bagem dibata nepati janjina. Alu bagai dage maka si tuhuna ulanai pada kita sanksi-sanksi ngikutkan Tuhan. Sebab kai singoy padankan Tuhan krina itepatina. Saja uga kita dalan kenca setapak demi setapak suruh Tuhan kita ku gereja kam punju jabu kam laksanakan pekan doa berikan persembahan du bahan dula si muhuli. Krina di bata nuruksa. Kai singgoy suruh Tuhan adikune si dalankan. Maka Tuhan nepati janjina. Maka aku ras kamsih ku kedungan zaman nina janji Tuhan cikaplah enteguh. Lo kita tadingkan Tuhan adikune kita ngelakokan kai si perintah kena. Salakal botena kita sadapi benih. Rancangan Tuhan itu bukan rancangan kecelakaan. Tetapi rancangan keselamatan. Jadi bagem si idah nai arah Abraham kai singgoy bahan di bata ku tengah-tengah geluhna. Jadi perban bayak nang gua Abraham makana arih-arih hiaras anak seninana kap Lut ras marenda ya berkat. Adi bagenda ngubuena asu-asu henta bagenda buena suruh-suruh henta. Kam dagi milih adi kam karahah aku rahenda adi kam rahenda aku rahah. Jadi Abraham jebrena kesempatan guna milih anaknya. Jadi berarti Abraham enda labo enda rangap erta. Sebab Abraham berprinsip pasu-pasu ningene datas nari rehna bas di bata nari. Labo bas tanah nari. Sedangkan Lut si tuhuna ia prinsipna pasu-pasu bas tanah nari. Adi tanahku kupilih karya rahah. Subur kal tanah na kalbung-kalbung deher kaje kota meriah Sodom ras Gomora kupilihlah sadeglah banci pagi akur bayak na bapa ngudenda pagi musilna bagembas pikiranna tapi kai jadi lah terpikirkan Lut
Sodom Gomora enda kepekan makapkan desken ragum entah pesiding guna ngkarnapkan lut ras keluargana. Ailah terpikir ya. Jadi pilih nama aluran Sodom Gomora ndai meingan lut ras keluargana. Padahal surah-surah Abraham gelah ulah rubat. Memang situ huna adi resada jekri na murah rubat. Tapi adi nakune sirang sitedehen. Jadi prinsip Abraham situ huna mejile. Sirang tapi gelas tedehen. Resada gia adi rubat. Tapi ternyata Lut tidak mampu melihat dengan benar. Makana kota Sodomenda arkiteken jahat na ije lihat rencana Tuhan untuk mengubah situasi kondisi kota enda. Gelah jadi pelajaran man bangsa-bangsa si deban. Jadi lit ikarnepken di bata kota situ huna ngajari kalak si deban gelah olah kal bagi sadeh pagi. Jadi sedih turang Abraham ertoto guna Sodom ras Gomora tanda mediate nandangi kota Amin ya sekali lit ije Lut ras keluargana tapi situ huna simbelin nakal memang ki situ huna ngulit ibas Abraham bahwa kala sinterem latena ikernepkan lit ibas ia sebagai warna kekelengan nandangi kalak si deban. Sebab Abraham menda iterjemahkan na jelma sintereme teman labo saingan. Jadi jelma si memang latena keleng kalak si deban arkiteken gejapna kalak si deban saingan bukan teman. Sedangkan Abraham situ huna nggoni mai basia sada sikap erkeleng ate. Maka ulamin ikernepkan Sodom ras Gomora. Maka Ibrani kena tawar menawar ia ras di bata. Bernegosiasi ia ras di bata. Adilit 50 melakernepkan du Tuhan. Rukur ka ia tah melalasa nge 50 tah labo karlit Athena kucuba akan sekali nari mindo man bandu. Entah mungkin lalit 45. 40, 30, 20, 6 kali ia mindo. Man di bata Ibranikan oleh Abraham seolah-olah teman nakal kapna di bata bagi teman mindo man teman. Tapi ternyata seni naras turang susah mencari orang benar. Arkitekan susah mencari orang benar maka diberlakukan hukum sebab akibat. Arkitekan bagai bandu maka kamlah banci lah kernepkan. Tapi di bagai bahandu maka kamlah bancila ipasu-pasu. Endak hukum sebab akibat si memang terbaca ibas perjanjian lama warna hukuman man kalak jahat pasu-pasu man kalak si benar. Jadi adilit pagi jelma bene ulah salahkan di bata salahkanlah diri sendiri. Sebab engkau katakan Tuhan ban si muhuli ulih na pagi mahuli. Bando sila mahuli, ulih na pagi la mahuli. Adilit bapa katakan naman anak na, ula kam main-main napi, meseng kam kari ni na, usur-usur na, dong na meseng, isi si salah. Bapa nga si salah, entah api na si salah. Anak na ilah magikan kata. Jadi kejadian ikuta Sodom ras Gomora, gelah banci jadi pelajaran man kerina jelma, gelah bertobat. So kalau ngenca situ huna dalanna jelma banci terkelin. Jadi seni naras turang pekan doa enda ngajak kita ertoto gelah banci kejuah-juahan jelma sinterem bangsa-bangsa MT manta. Adi Jeremia pertoto ia basanga pembuangan. Totokan kota andu ingandu tading sebab adi sikap ia kampe ikut sikap. Jadi memang huna kalak Kristen isuruh ertoto karena kalak si deban. Ulah karena dirintah ngenca, ulah karena jabunta ngenca. Tapi totokan pe kalak si deban. Pemerintahan ta totokan. Negara ta totokan. Pendahin kalak si deban pe perlu itotokan. Jadi genduari si idah uga ibas negara tenda
sini gelari pekat penyakit masyarakat. Prostitusi, narkoba, judi, macam-macam genduari penyakit masyarakat. Maling, perampok, begal, macam-macam. Kai banci silakokan. Kita harus memberikan kontribusi guna mempekena bangsa negara anta. Si paling gampang makap notokan sa. Janah nuriangi kalak si deban gelah ula. Bagai kita menjaga gelah kita ula ndabuh kuje. Adilit kalak singgo kena obati. Bagai benda situ huna kita memberikan kontribusi nandangi bangsa negara tenda menuju ke arah yang lebih baik. Jadi lid ate Tuhan arah kita jadi simuhuli ku tengah-tengah jelma sinteram. Maka kita dipanggil situ huna untuk menjadi berkat. Labo guna dirintangan ca, labo guna jabuntangan ca, tapi guna kerinana. Endam situ huna pesankan Tuhan arah kegeluhan tenda skala-skala. Maka bagenda virus senda genduari, sekurang-kurangnya kita dituntut untuk berdoa. Secara pribadi, secara jabu, situ token kerinana. Sebab arah kita notoken peristiwa si bagenda beratna, para medis penggolit rencanana mundur arkitekan beratna kapna tugase, sedangkan jelma si deban bebas atena, ban pemerintah PSBB nina lanai ipedulikan kalang. Sebab lit efekna makap ekonomi banci anjlok. Tapi adina iterapkan sade banci adalah iterapkan sade banci ka turah ka pinakit bahkan korban. Jadi dilema situ huna masalah tapak sagunduari. Lit kalak ngatakan bagi man buah si malakama ini. Apa ipilah teng-teng. Tapi apa yang kita pangan sehat, entah ekonomi entah sehat. Adilit skala presiden katakan janina ekonomi mati bisa dibangkitkan kembali. Tapi kalau manusia mati kita tidak bisa lagi menghidupkannya kecuali Tuhan. Jadi bagendam serana gunduari masalah ta. Tapi yakinlah percaya kita kalau Tuhan campur tangan kerina banci selesai. Makanya kuatlah hubungan teras Tuhan. Jagalah stamina anta guna menghadapi virus corona enda. Janah kai anjuran pemerintah patuhilah. Ya kiras percaya kita akan membuahkan yang baik. Mari ras kita toto. Bujur Tuhan katandung walaukan kami. Bahan dage maka kami ngasup menyikapi kalak si deban makapkan teman kami labu saingan kami. Maka ngasup kami notoken bangsa enda. Notoken kalak si deban, notoken penakit-penakit masyarakat, gelah banci minlit perubahan di tengah-tengah bangsa negara kami enda. Bagenda mo Tuhan pemindon kami sempurnakan do kami, ibas Tuhan Yesus juru selamat kami. Amin. Maka genduari siakukan menda kini tekenta radukan kerina kalak Kristen ninta dagera seras. Aku tekman di bata bapa silar sibar kuasana sinepal langit ras doni. Aku tekman Yesus Kristus anakna si tonggal Tuhanta si jadi arah kesah si badia. Tubuh idur sing udang-udang nari si sio keliaman tergelar si Maria. Singna nami kinisran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakukan ku kayu persilang mate jenari ikuburkan. Nusur ku doni kematen. Peteluarikan ko kay basi matenari, nangkih ku surga, perkundul narah kemohon di bata, bapa silar sibar kuasana. Jenaremya pagi ngeranakan singgeluras singgo mate. Aku tekman kesah si badia, janali sada gereja si badia, persadaan kalak si badia, pengalami dosa, kini keken kula, kegeluhan si rasa lalap. Amin. Maka genduari sikap kita ngendeskan persembahan taman Tuhan. Si jadi pala si bas kita nahkan persembahan ta. Kundeskan puji-pujin kuman bandu. Kubahan me persembahan kuman bandu. Jana kusehkan natiku kai singgo ku padankan. Sebab ibas kam nari kap rehna keselamatan Tuhan.
Tupung kita nahkan persembahan pengatakan bujurta, mari ras kita rende. Toto kita karena persembahan ras doa syafaat toto kita. Katakan kami bujur man bandu Tuhan, sebab kam engkau mereken erbagai-bagai simuhuli kubas geluh kami, pemetah gegeh kinilitan bas kam nari kaprehna, sada bagini persembahkan kami sebagai tanda pengatakan bujur kami. Tek kami Tuhan alokan nu persembahan nenda, gelah arguna ibas pelayanan gerejandu. Pasu-pasundu si tading bas kami maka malam te kami makai kenca. Ajari kami guna nehken persembahan lebih mehuli asa si inggona. Bagi kapi Tuhan retoto kami nandangi katandu sindainggo isehken guna ipakaikan kami bas kegeluhan kami. Ajarindu kami gelah banci kami berkarakter bagi Abraham mediate nandangi kalak si deban. Dengan encidahkan tanda kepatuhan dengan kini teken kami pe pepagu Hindu gelah alu bagai bapa geluh kami jadi pasu-pasu manjelma sinterem. Berikan duka pe kesehatan man kami mungkin lid anggota perpulungan du si sakit kam bapa si mereka kesehatan si sempurna pedohnu krina kuasa pinakit. Berikan makana banci kami juah-juah ndalani wari-wari sini berekendu. Karena pendahin kami pe Tuhan kam masu-masusa, baik kami enda sebagai perjuma, perbinaga, pengusaha, TNI, polisi, PNS, kami Tuhan krina kami i pasu-pasundu, gelah dat kami kecukupan. Bagi KPO Tuhan dibata pasu-pasundu, gerejandu GBKP jadi meriah henda, krina ngawan perpulungan du kam masu-masusa, kampe si masu serayandu gelah banci ersada krina ndalankan sura-surandu alu bagai bapa tuhu-tuhu gerejandu semakin bertumbuh semakin berbuah dengan jadi pasu-pasu ku sekelewat kami. Artoto kami karena virus COVID-19 si genduari mencemaskan kami, tapi yakin kami Tuhan enda krina i kendali kendu adi kunai i pelawusendu maka si tuhuna lalit kaipe si metahat ibas kam. Maka ajarindu kami Tuhan gelah banci kami enda ngasup ngertikan perbahanan due belin man kami. Bagi KPO Bapar toto kami karena pekan doa berengi si pepagi kam bapa masu-masu gelah termenaka kami ngikuti kegiatan enda gelah alu bagai bapa krina jabu-jabu perpulungan du banci reh ngasupna krinanan dalankan sura-surandu alu bagailah malam nati kami reh damaina pusuh kami endam toto kami Tuhan ndaskan kami ku ada pendu si badia ibas Tuhan Yesus Kristus juru selamat kami. Amin. Jadi guna petetap ukurta ngikutkan pendilo Tuhan dengan ersaksi karena Tuhan, emakana genduari ras kita rende, gelah banci kita reh tedeh nate tanadangi Tuhan,
ras penemani Tuhan petergejap man banta. Rendah kita nomor 182. Artoto kita bagi niajari Tuhan ta Yesus Kristus ninta dageras ras. O Bapa kami sini surga, gelar ndu pebadiamin, relamin kini rajandu, sehlah min praten du ibas dunia enda bagi ni surga. Berikan min man kami akan cukup ibas warisi sendahenda. Alami min salah kami, bagi ni alami kami salah kalak kempak kami. Olah min kami babakam kubas percubaan, tapi ulangilah kami dulu si ilat nari. Sebab kam kap simada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, sindakan dekahna. Amin. Mulihlah halu dame ras mejuah-juah, tetaplah artoto dengan teklah maka pertotondu jadi pasu-pasu nandangi masyarakat ija kam tading. I pengasup di bata kam alu nehken pasu-pasuna. Maka alokanlah pasu-pasu idur Tuhan di bata nari. I pengasup di bata kam alunehkan pasu-pasuna. Maka Tuhan masu kam ras jumandu. Tuhan masu kam ertuah bayak. Tuhan masu pendahindu sekala-sekala. Amin.